19 gitu. Aduh, gimana kita? Mentok ini romannya kita. Iya. Lu ngomong-ngomong lu tobat lu soal mana lu. Iya, Gitu aja teh hidup teh. Ya, ya gue paling demen dah kalau ngeliat pemuda begini dah nih. Hidup Nah. harus balance teh. Kalau kata anak-anak zaman sekarang mah itu, Roman gue mah susah amat kata-kata begitu keluarnya. Gitu teh. Lu ngomong-ngomong lu ada angin apa ini Romannya tobat begini, Romannya? Ini ya kita lagi balik lagi teh. Gua sama ini malah ketemu seorang. Iya, betul enggak ngomongin anak muda gini. Jadi emang kita mah namanya hidup ya, udah anak belakang. Ya, Itu teh emang harus. Emang harus. Jadi kalau kita lagi ngobrol gini mah nih, namanya di bawah pohon jambu, wajar dah namanya kalau motor pada lewat, ada suara-suara bisik mah wajar ya. Benar. Iya. Ngomong-ngomong mah lu hebat dah, gue ngeliat anak muda gini gue demen dah. Nah, Ya, apaan lagi teh yang harus dibanggain dari kita kalau bukan ibadah? Iya. Ini dia lu namanya anak muda, gue demen. Nah, ini ngomong-ngomong kopinya mana ini kopi? Kopi mana ada 11 nih. Gue udah nyetuh tuh anak-anak tadi yang buat rujak, ngopi. Gue yang beliin semua. Oh aneh, pala Lah jangan ngomong lu. Iya. Iya. Sopan kita. Sopan. Ayo mah tugas lu mah beliin ET rokok, kopi, beliin aja. Nanti deh, ET. kalau aneh merit lagi nih, Buset. Minta surat keterangan kan aneh kasih rokok ntar. Lah, iya, gua lah pelan-pelan lah ngomongnya, Romana gue pakai begini gitu. Oh iya. Jangan pakai rokok gue mah. Rahasia itu ya. Jangan jangan pakai rokok. Apa, Nok? Ya duitnya segepok. Buset deh. Kalau ini segepok, kita juga mau. Iya. Pokoknya lu kalau shooting begini mah lu jangan tegang-tegang muka lu kalau sama gua mah. Ya, kayak ujian nasional, tegang. Lah kayaknya dah perempuan pada niat di Iya. luar sana. Siapa tuh Bang Joy katanya sebelahnya? Benerin rambut dulu dah. Iya dah. Gimana teh, ngomong sehat ya? Alhamdulillah sehat gua mah. Kalau gua mah rata-rata laki gua sehat. Yang penting mah kita sehat dulu dah. Benar. Kalau kaya nomor 17. Benar. Benar nggak? Nomor 18 ya? Nomor 18 itu jalan-jalan. Buset. Lah iya, tuh kalau gak sehat kan jalan-jalan. Benar. Yang penting mah kita nggak punya duit nggak apa-apa teh. Yang penting badan sehat. Nah, biar nggak punya duit, yang penting badan sehat ya. Ongko-ongko mah nih yang ngomong-ngomong kalau kata kita mah ya. Pomang mau kemana? Cucu ini bawa ya? Iya, biasa dah kita Oh, mah. gitu. Awas no, ada mobil warna merah no. Oh, warna merah itu mobil. Iya. Kalau hijau mobil hijau namanya. Kirain hijau tuh mobil. Ayo. Udah ya, ngomong-ngomong, gua mau ngurusin isinya Pomang dulu no. Dia mau bikin surat pindah, katanya ke Bogor. Emang lagi ngapain sih? Ini lagi syuting Pomang. Oh, syuting. Itu cucunya ada di rumah. Ada. Iya, katanya dia mau bikin surat pindah katanya sama saya. Oh, gitu ya? Ya, itu barengnya kita ke sana ya. Ayo. Oke Ya, dah. gua tinggal dulu dong. Ya, jadi deh. Ya, Assalamualaikum. Salam. Makasih ya, saudara-saudaraku atau teman-temanku sekalian telah menonton video Aye. Jangan lupa subscribe, like, and share agar video ini berkembang, biar kita sama-sama berkembang dah. Makasih ya.